Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian tangga pelajaran ibadah halaman 43, yaitu syarat-syarat azan dan iqamat. Barangkali syarat-syarat orang azan dan syarat-syarat orang nang qomat. Zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muadzin Nabi itu ada riwayat yang masyhur itu arba'atun ya. Orang yang azan muadzin Nabi muadzin Nabi itu ada 4. Yang pertama, muadzin Nabi adalah Bilal bin Rabah, satu Bilal. Yang kedua, ada pengganti Bilal, namanya Ibnu Ummi Maktum. 2, Al-A'ma, sidin buta. Kemudian yang ketiga, ada lagi muadzin Nabi namanya Abu Mahzurah. Abu Mahzurah itu muadzin Nabi di Mekah. Di Mekah Abu Mahzurah. Kalau di Masjid Nabawi Bilal bin Rabah dengan Ibnu Ummi Maktum. Al-A'ma, sidin buta. Adapun muadzin Nabi yang keempat itu di Masjid Quba. Karena Quba itu kan masjid bangunan Nabi yang pertama, itu yang azan adalah saat Al-Qarzu. Jadi ada riwayat yang azan di Mekah itu juriyatnya Abu Mahzurah. Adapun nang azan di Madinah itu keturunan juriyatnya daripada Sa'ad Al-Qarzu. Nah, jadi muadzin Nabi ada 4, Bilal bin Rabah, Ibnu Ummi Maktum, kemudian Abu Mahzurah, kemudian Sa'ad Al-Qarzu. Nah, ini keempatnya muadzin Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mengapa yuk orang azan itu, orang qamat itu ada syarat-syarat? Oh, kadang syarat. Nggih. Syarat orang azan, syarat orang qamat itu karena di dalam hadis Nabi, orang yang azan itu orang yang diberi amanah, diberi kepercayaan. Jadi kada sembarang azan. Ada 5 syarat. Orang yang disuruh azan itu 5 syarat. Pinta. Mengapa jadi aminon? Di mana aminon diberi amanah, diberi kepercayaan? Karena azan itu ada 2 ibadah. Pertama, ibadah sembahyang, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Jadi munya orang itu azan, berarti orang itu mu'taminon. Oh, masuk zuhur, oh masuk asar, oh masuk maghrib, masuk isya, masuk subuh. Lalu orang nang mana-mana, entah itu di rumah, entah di perumahan, entah itu di mana, lalu orang sembahyang. Nah, munya orang itu pasik, orang itu kada amanah, sungsung ajan maras orang. Sembahyang belum masuk waktu, nah kada sah sembahyang orang. Satu, ibadah pertama sembahyang. Ibadah yang kedua adalah ibadah puasa. Ibadah puasa apa yo? Ajan subuh, imsak, ajan maghrib, berbuka. Munya orang itu ajan maghrib belum sampai waktunya, maras orang. Berarti orang tuh berbuka puasa belum lagi jam berbuka dah, karena inya mendengar ajan maghrib. Nah, jadi sekali lagi, mengapa orang azan dan orang qamat itu ada 5 syarat? Karena azan itu adalah orang yang diberi amanah. Karena azan itu berhubungan dengan masuk waktu sembahyang. Yang kedua, berhubungan dengan puasa, yakni berbuka puasa azan maghrib dengan imsak dengan azan
subuh. Oh, tanggung jawab nih di akhirat nih. Yang pertama syarat-syarat orang azan dan iqamat. Yang pertama syaratnya Islam. Nah, jadi Islam. Jadi nang hadir di sini inggih artinya dalam artian ya bisalah azan, bisalah qamat. Sekalipun suara sumbangkan sesumbang-sumbangnya. Artinya sedang aja. Kalau kota pepilipit gitu nah. Intanya azan iqamat itu kan disunatkan ketika sebelum sembahyang. Kada musafir entah itu, kada mustahil entah itu musafir. Kada pasti toh dituntut azan kan kalau di masjid dilanggar kan kaum ngarannya sudah ada tugas azan kaum. Ya apa tugasnya? Ini barangkali entah itu kita di rumah, entah kita musafir, itu kada mustahil kita dipinta orang azan dengan iqamat. Jadi siapa yang merasa Islam kada salah bisa azan bisa qamat. Gitu. Jangan sampai azan qamat betunjulan. Asal betunjulan lawan asad. Ujar si asad bangsol ya. Dinta. Ujar si asal bangsat ya. Yang bakal lahir di masjid kita. Sekong bangsol, sekong bangsat. Nah, jadi satu Islam gitu. Anak kita tuh, anak kita, cucu kita. Nggih, munya di rumah, pian mairit di rumah, suruh inya azan, suruh inya qamat, diwani'i azan, diwani'i qamat. Ada orang bocah guru Anur di kampung kami nih, guru Anur berapa orang tamat pesantren. Jangan guru Anur disuruh imam, disuruh qamat aja takutan. Nah, disuruh qamat aja takutan, disuruh azan aja takutan, apalagi disuruh imam. Napa yuk guru? Jadi ulun tuh kada kawa menjawab situ sini Pak. Nanti entah. Jadi ujar ulun berpikir ujar ulun barangkali kada tamahir, kada dimahiri. Nah jadi mahiri mulai rumah. Jadi pian munya diisi anak, pian diisi cucu. Lalu pian di rumah itu ada nang pian irit. Umpama antara maghrib dengan isya. Entah antara maghrib dengan isya, entah malam apakah piannya ada jemaah di rumah nih. Cuma kebanyakannya kelanggar ke masjid juga siarnya kan di situ. Cuma ada kegiatan rutin di rumah. Entah malam apakah lalu tak kumpulan cucu. Jadi pian di sini siapa yang diisi cucu, diisi anak, nggih, tampulu tutuhaannya masih hidup, suruh anak cucu setiap malam apa umpama ke rumah pian, suruh kumpul bareng, lain maber makan bareng, ini sabar sembahyang bareng, sholawat bareng. Jadi suruh cucu, cuk ajan cuk, nah tong qamat tong, nah sama itu. Jadi ini ada jiwa sajaah, jiwa wani, jiwa singa tuh ada. Harapan kita ketika inya wani azan, wani iqamat, mudah-mudahan inya berilmu satu saat kena inya wani jadi imam. Ulun melihat di dalam kitab Sunan Abi Dawud tanda-tanda akhir zaman, tanda-tanda kiamat biar orang jadi imam tuh betunjulan. Betunjulan tuh tanda hari kiamat. Jasikong ikam imam, jasikong ikam ke imam. Bukan betunjulan tawadhu lain. Dasar kadang bisanya jadi imam. Nah berarti kak langgar tuh kiamat tolak kampung tuh kiamat bos kita. Nah jadi perlu banget ada orang Islam nang ada bisa azan dengan iqamat. Satu syarat yang pertama orangnya Islam. Orang kafir itu tidak dibolehkan azan dengan
iqamat. Nah berarti orang Islam sabarataan harus bisa azan dengan qomat sama itu. Kemudian pulang yang kedua orangnya tamyizun. Tamyiz itu artinya mumayyiz. Mumayyiz itu artinya orangnya berakal, orangnya pintar. Nggih, orangnya pintar, orangnya berakal, orangnya kawa membedakan mana bagus mana kada bagus, ya kah? Itu sekalipun umurnya belum 7 tahun, cuma inya cerdas, inya pintar. Nah, jadi syaratnya. Nah, berarti kada disunatkan, kada dianjurkan yang ajan itu kanak-kanak. Kanak-kanaknya kada bakal nyanyau nangin ajannya. Nyanyau tuh kada ngaruan gitu nah. Nah, gitu tuh. Jadi ajan yang kedua orangnya tamyiz, orangnya mumayyiz. Dinta orangnya pintar. Nang langkar tuh nang tuha juga pang nang balik. Orang nang balik dinta. Ini seandainya kadada balik maka mumayyiz boleh. Seandainya ada balik dengan mumayyiz itu yang paling harap balik. Dinta ini bakal banget balik tak. Nah, dinta. Jadi Islam yang kedua tamyiz mumayyiz. Nah dinta. Itu kayaknya dari orangnya. Jadi dua aja. Apa syarat orang ajan qamat? Islam dengan tamyiz, Muslim dengan mumayyiz. Muslimnya usahakan orangnya adil, tamyiznya usahakan munyakawa orangnya balik. Jadi balik itu harap pada mumayyiz. Adil itu harap pada muslim. Dintanya ada orang tuh Islam cuma nyawang ayam harap itu tak gawian nang kadebut. Jangan cari Islamnya nang orangnya saleh, cari tamyiz-tamyiznya munyakawa sudah balik, itu nang bagus. Jangan nang fasik ajan, jangan nang fasik ajan. Jadi dua buting itu kayaknya syarat diurangnya, syarat diurang. Nang empat sahabat itu terkumpul beritaan Bilal Islam balik salih lagi orangnya, ya kah? Entah itu Ibnu Ummi Maktum, kemudian lagi Abu Mahzurah, kemudian Sa'ad Al-Qarzu, itu Islam tamyiz. Bukan Islam tamyiz lagi, orangnya saleh, kada fasik, kada munafik. Kemudian tamyiz, bukan tamyiz lagi, orangnya balik, tuha, dewasa. Nah, itu yang mengiau. Lalu orang datangan, jadi mempengaruhi juga lah, mempengaruhi juga. Jadi orang nang dakwah gitu nah. Ad-dakwah arba'atun. Dakwah itu 4. Dakwatul iman itu dakwatul anbiya. Kemudian dakwatul ilmi wal ibadah. Dakwah panggilan ilmu dengan ibadah itu dakwatul ulama, panggilan ulama, guru-guru. Ini dakwah juga ngarannya nah. Yang ketiga ada dakwatul jihad. Dakwatul jihad itu dakwatul umara, dakwahnya pemimpin. Kemudian yang keempat dakwatul shalah, dakwah sembahyang. Hayya 'alas shalah, itu namanya dakwatul muadzin. Jadi orang yang jadi pemimpin, orang yang jadi ulama, kalau jadi nabi sudah pilihan, termasuk orang yang azan kada mau beberang, itu harus diseleksi, harus orangnya Islam saleh, orangnya tamyiz, punya perlu sudah balik sama itu. Jadi punya ajannya tuh orang bagus, semangat kelanggar ke masjid tuh ada sama itu. Lawan punya kawa jadi kaum nih lah. Di dalam hadis itu 2 puting. Ima-ima jadi kaum itu
6 tahun atau 7 tahun. Riwayat yang kedua, atau jadi kaum itu 12 tahun. Nya ada barang siapa jar orang tuh gawian azan selama 6 tahun, munya kada 6 tahun 7 tahun di dalam kitab tuh itu ada fadilahnya tak? Atau orang itu jadi muadzin selama 12 tahun. Nah berarti pahamannya mengapa guru jadi Nabi Muhammad mah ibarat 7 tahun lawan 12 tahun. Oh sekalinya 1 tahun itu diberi lipat ganda 10. Berarti munya 7 dikali 10 70. Berarti munya ada orang jadi kaum di masjid selama 7 tahun. 7 tahun ya, cuma dikali 10 seapa tak? 70 tahun. Berarti orang itu sama seumur hidup jadi kaum. Jadi kaum. Kada 5 tahun lah, 5 tahun pemerintah. 1 periode. Nah jadi kaum itu paling kurang. Siapa nang jadi kaum dengarakan ulun kita. Jadi orang yang jadi kaum nang langkarnya itu paling kurang 7 tahun. Karena 7 tahun dikali 10 berarti 70 tahun. Ini paling kurang. Anu guru jer ulun 3 tahun dia suah jadi kaum. Cari masjid lain pulang. Menggenapi supaya 7. Sekalinya di masjid situ 2 tahun cari masjid lain pulang. Punya usaha akan jadi kaum 7 tahun. 7 tahun kali 10 70 tahun. Seakan-akan sidin muadzin jadi ajan itu selama seumur hidup. Karena umur galib 60 ke 70. Nah kemudian ada lagi riwayat 12 tahun. Mengapa 12 tahun? 12 tahun itu berarti 2 kali 60. Oh sekalinya ulun lihat di kitab umur umat Nabi Muhammad itu paling panjang itu 120 tahun. Munya ada limpat pada 120 tahun tuh itu ikit bener gitu nah. Sedikit tinta. Ini kada mahantui kada. Berarti pahamannya ada orang tua berucap lawan ulun. Guru Anwar, ulun umur ulun 80 tahun sudah. Banyak banget deh bonusnya. Inta. Jadi ujar ulun sebenarnya bonus umur itu 2 kali lipat dari 60. Karena 60 tambah 60 120. Berarti munya 80 hanyar berapa tak? 20 lagi. Panjangi lagi umur panjangi lagi. Amin jar. Artinya nang Tuhan gini anak panjang umur. Nah jadi bonus umur itu ternyata sampai 120 tahun. Berarti 60 bonus tuh. Umur galib kan 60 ke 70. Nggih, 120 itu jar umur umat Nabi Muhammad itu paling sudah. Munya ada selain itu sedikit benar. Nah itu sarah hadis ulun melihat mengapa siapa ajan selama 7 tahun atau selama ajan 12 tahun itu padilahnya luar biasa. Kita ulun nang nyata dulu terdapat kaum di kampung di hulu sungai sana abahnya kaum meninggal sidin diganti oleh anak sidin meninggal anak sidin ini kaum tuha yuk keduanya nih ternyata keduanya meninggal hari Jumat kan jadi meninggal hari untung bang untung jadi kaum ini untung mengapa jadi untung diisi rumah ganal isi banyak. Ya kalau kaum leh genal isi rumah isi banyak sih dia jadi punya keluarga tuh datang pak kami ngasih tak banyak isi masih gitu
bujur juga. Itulah keistimewaan orang ajan. Jadi sekali lagi jangan gengsi jadi kaum. Itu jangan gengsi. Apa jalaki ikam jar? Bebuhan bang. Bebuhan bang tuh berduit ini nih. Bebuhan bang. Sakanya bang ajan sakanya. Sangkan bang menghitung duit. Itu bebuhan bang. Ajan dia. Ngapakah jadi bang tuh lah? Ajan tuh disambat bang. Kira-kira bang tuh abang saka. Jadi artinya kakak nih. Bang ajan bang. Atau bisa juga orang ajan atau orang jadi kaum disambat bang, berarti pahamannya orang jadi kaum itu orang sugih. Karena bang itu bahasa Arabnya kanzun. Kanzun itu kita cariakan bahasa Indonesianya, kanzun itu iya bang. Berarti sahibul azan, sahibul kanzi. Orang yang azan berarti orang yang mempunyai bang. Karena ini sugih pahala. Satu, untungnya jadi kaum sampai yang 5 waktu berjamaah, kan untungnya. Yang kedua, orang jadi kaum menyapuin apa? Masjid. Bahari arwah kai bekisah sebuting tahi cacak tuh sebuting bidadari. Bah ada gampangan mendengar itu pian berebut. Berarti kaum kada dihitung bidadarinya. Berarti kayaknya di akhirat yang paling banyak dapat bini kaum. Punya subuh nih himbong bang kaum. Untung sampai yang berjamaah aktif ya kah diisi bini di akhirat pembanyaknya. Bahkan kayaknya di negeri akhirat kaum itu kayaknya mengiau kita kayaknya. Napa ngarannya kalau orang mobil tuh napa karnet kah karnet kalau imam supir kawannya supir karnet itu tak. Amuntai ya. Berabai di pal anam. Berabai amuntai. Kaina kaum tuh kena bakuriak juga kena di akhirat. Jannah. Surga. Jannah. Jadi orang yang sembahyang 5 waktu memperkenankan panggilan muazin, inya kaina mendengar panggilan si muazin tuh kena surga. Yuk, surga sini. Yuk, surga. Jadi orang yang kada pernah sembahyang ulun khawatir kada mendengar. Karena bahari tuli juga lawan orang ajan, lawan orang kamat. Nah, itu bujur di kitab tak. Bujur tak. Jadi sama itu masjid ini kena jadi unta kita. Jadi unta kita kena. Kita berhubungan lawan si imam, lawan si Bilal, lawan si muadzin tak. Anu sarumbungan kena ke surga kita. Mudahan surga berarti, amin ya Allah. Nah jadi Islam dengan tamyiz itu kayaknya orangnya dinta. Nah kemudian yang ketiga tartib itu artinya besusun dinta. Pian kita lihat anu di dalam lapas ajan itu ada 4 kalimat takbir, kalimat syahadat, kalimat hai Allah, kalimat tahlil. 4 buting. Takbir, syahadat, hai Allah, tahlil, syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Itu tak. Orang murid, salik, wasil, arif. 4. Nampak 4 ini luar biasa. 4. Buncu Baitullah gin 4. Sembahyang tuh 4. Rukuk berdiri dulu. Berdiri, rukuk, sujud, duduk. 4. Sadar kada sadar 4. Itu tak. Takbir 4. Sembahyang ajan ada ajan. Allahu Akbar. Takbir 4. 1.
Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadat 2, hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alah 3, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, tahlil la ilaha illallah 4. Ini bertartib. Jangan syahadat dulu nya takbir, jangan hayya 'alah dulu nya jangan hayya 'alah dulu tahlil dulu, hanya hayya 'alah. Nah, jadi kalimatnya bertartib. Sama ini aja kita, mudahan kita mati mengucap 2 kalimat syahadat. Amin ya Allah. Coba pian hitunglah di dalam sembahyang. Di dalam sembahyang tuh ada syahadat namanya tasyahud. Tasyahud awal dengan tasyahud akhir. Di maghrib ada 2 tasyahud. Zuhur, asar, isya ada tasyahud awal, tasyahud akhir. Berarti 4 kali 2 berapa? 4 dikali 2 8, tambah sembahyang subuh tasyahud akhir, sembahyang subuh kalau dia tasyahud awal, berarti 9. Ada 9 kalimat syahadat sehari semalam. Yang untung itu orang nang jadi kaum nang muadzin. Di ajan ada syahadat, di kamat ada 2 kalimat syahadat. Untungnya. Apalagi bewiridnya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ya kah? Jadi bewirid nang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, syahadat pulang imbah sembahyang. Kita menghendaki sehari semalaman di dalam sembahyang 5 waktu 9 kali syahadat, ya kah? Mudahan kita mati husnul khatimah. Mudahan mati mengucap 2 kalimat syahadat sebagaimana setiap hari kita mengucap syahadat. Nah itu tak. Nah jadi tartib beturut-turut kada boleh nang belingkau-lingkau gitu. Ya nang tertinggal tuh bisa tertinggal. Han ajen tuh kada fokus. Imbah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sekalinya hayya 'alal falah. Jar urang hayya 'alas shalah. Ya. Nggih. Bahasa aja. Jadi apa ya, tartib tuh beturut-turut lah itu. Nah, anu tartib tuh kalimatnya harus kada boleh nyanyau tuh kada boleh ngangaruan tuh kada boleh. Itu tartib ngarannya. Ini tartib nih kayaknya di kalimat nih. Yang keempat berturut-turut antara kalimat-kalimatnya. Berturut-turut tuh jangan lawas. Itu jangan lawas, jangan tagana lawas. Gitu tak. Saparuh ajen hilang. Sekalinya muajinnya bahira sakit parut. Astagfirullahaladzim. Itu bahasa gitu tak. Bahasa gitu tak. Nah, itu tartib ngarannya. Tartib. Jadi berturut-turut itu jangan jeda lawas berturut-turut. Kalau tartib itu besusun, kalau berturut-turut itu mualat. Artinya jangan lawas tertahan antara kalimat-kalimat azan dengan iqamat. Kita mazhab Imam Syafi'i nang sunat pakai tarji, nang membaca gimit asyhadu itu tarji namanya. Itu ternyata kalimat-kalimat azan itu ada 19 kalimat. Hitung habian. Adapun iqamat itu ada 11 kalimat. Memang azan itu kalimatnya terbanyak pada qamat. Gitu tak. Berapa kalimat azan? 19. Berapa kalimat iqamat? 11. Di dalam sarah hadis masalah kitabul azan, di dalam sarah hadis mengapa hikmahnya jar kalimat azan itu 19 dan qamat itu 11. Oh, ternyata di dalam 11 itu ternyata sama dengan jumlah bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim itu pun mengandung 19 huruf. Cuma kalau bismillah itu hurufnya 19. Kalau adzan itu kalimatnya. Kalimat itu bukan huruf. Kalimatnya nang 19. Mengapa jadi bismillah 19 huruf? Mengapa jadi azan 19 kalimat? Itu karena manulak daripada malaikat neraka. Jadi malaikat neraka itu ada 19, ngarannya malaikat Zabaniyah. Satu orang penghuni neraka itu dijaga di tukang pukul, tukang catuk, itu ada 19 malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah itu malaikat nang kada isi hati. Kada isi hati itu akai sakit, aduh, nya kada maras, nya kada behati. Kada behati. Kalau kita sesangar-sangar kita, seperiman-periman kita manusia masih ada hati, bisa timbul maras. Ini malaikatnya kada behati, ngarannya malaikat Zabaniyah, ngarannya malaikat neraka. Kita napa ngarannya tuh kalau penjaga penjara tuh napa namanya? Sipir. Nah, sipirnya orang di dalam neraka ini satu orang, bukan satu sel. Satu orang itu 19. Jadi untungnya pang orang ajan tuh lah, untungnya orang ajan. Kalimatnya 19. Ya kah? Ada harapan terbebas daripada api neraka, karena inya satu kalimat itu kawa menegah daripada malaikat Zabaniyah tadi. Satu. Yang kedua, mengapa kamat itu 11? Kamat itu 11 ulang. Oh, ternyata 11 itu adalah jumlah orang nang mubasyirina bil jannah. Mubasyirina bil jannah yang dihabarkan Nabi 10. Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali dan sahabat-sahabat yang lain ada 10. Nah, satunya siapa? Satunya ya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kalau komandannya Qutbul Asyarah, kutubnya nang be-10 itu nah. Be-10 itu sahabat nang mubasyirina bil jannah, satunya Nabi kita Muhammad. Nah, berarti orang yang ketujuh azan dengan ketujuh iqamat, insya Allah kayaknya di surga tak kumpul lawan orang nang besables gini kayaknya. Jadi untungnya lah si azan selamat dari neraka, si iqamat membawa masuk surga. Ini nang kita kehendaki, Rabbana atina fid dunya hasanah. Apa hasanah di dunia? Gawian ajan lawan kamat. Jadi kaum mai, si kaum nih nang untung nih bisa berebut jadi kaum mah jangan. Jadi untung banget bang jadi kaum. Nang apa untungnya? Al hasanah di dunia al adzan wal iqamah. Al hasanah di dunia al adzan wal iqamah. Al hasanah fil akhirat tak kumpul nang besables nih kaum mai. Ya kak wakina aja benar selamat daripada api neraka. Ajan menyelamatkan daripada api neraka, iqamat inya membawa kepada masuk surga. Gawian ajan, gawian kamat, gawian menyapui masjid jadi kaum, itu termasuk hasanah fit dunia. Alhasil beruntung lah, beruntung orang ajan, beruntung orang kamat, beruntung jadi kaum, beruntung. Kemudian pulang yang kelima, yang terakhir. Yang kelima, masuk waktu. Jadi ajan itu syaratnya masuk waktu. Tidak boleh belum masuk waktu, kecuali ajan subuh. Oleh karena itu di dalam Bulughul Maram ada hadis Nabi, Inna bilalan yu'adzin bilailin.
Fakulu wasrabu hatta yunadiya ibnu maktumin. Ya kah? Bahwasanya Bilal azan pada malam hari azan subuh. Fakulu wasrabu, hendaklah makan kalian, minum kalian. Berarti sahur. Berarti bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan punya Bilal azan. Berarti Bilal tuh manggeratki makan sahur. Nah ini nang bagus. Jadi bergerakan tuh dengan ibadah. Ini bulan Ramadan bergerakan nang kaulu kahilir nang salon berapa biji di bawahnya tuh. Ragum nang lagunya kiung racun gitu tuh. Lawan alamat palsu. Oh, kaya itu tuh. ragum gitu tuh. Ada nang bahari kejadian bakalahi gara-gara bergerakan ya. Napa bakalahi anu lonceng sekolahan tuh di bawahnya. Lonceng sekolahan tuh kan nyaring tuh lawan wasi-wasinya gitu nah. Karena dibawanya tuh, karena dicatuknya berjalan bergerubak bari tuh, bergerubak. Nah, nang kade bagusnya tuh lanji. Napa lanjinya? Munya sampai ke muka rumah kawan, cabut jar. Oh si anu cabut jar. Cabut tuh kan lanji tuh. Rupanya malam isok dintu pulang, malam ketiga ambilnya lading parang panjang. Apa ada buka, tak tinggal lonceng, hendak dibawa beret, macam belah belakang. Itu kejadian sampai ke pembakal nih tak, sampai ke pembakal tuh kejadian tak, bakalahi tak, gara-gara nengan. Jadi muntung tuh kada bagus juga. Jadi bergerakan tuh bagus. Di masjid dintu juga bergerakan sahur mulai pukul 2 belantak sampai pukul 4. Ya nang didatangi orang ke masjid anu jar ampun maaf lajar anu ulun diisi anak halus rupanya parat masjid kena bangun anaknya hanya sedikit merirem kacang merirep tarong bangun napa dia di masjid kuriak bener kuriaknya kedengarannya sahur sadang sudah menanggar burit panci gitu. Orang albio lah gitu tanah macam-macam ini gitu. Orang tungai bergerakan tuh tungai setengah jam sekali sali 5 menit sadang umpama pukul 3 wayah ini kan kada kayak bahari lagi kosmos. Bahari orang di dapur, wayah ini iwak masak lamongan ada kosmos imba dipiciknya guringnya lagi saurang. Jadi wayah ini serba masak. Ini tetap bahari dasar mulai pukul 2 orang di dapur. Jadi pukul 2 sahur bangun sahur 5 menit sampai kayaknya pulang setengah 3 lah di mikrofon pulang sahur 5 menit sampai kayaknya pulang pukul berapa pulang pukul 3 sahur 5 menit sampai setengah 4 lawan jam 4 nah selesai. Ini kada mulai pukul 2 nah kayak berjual ubet kada tuh ujuran ditagur orang bahari ada ditagur orang datang orang ke rumah mau bawa lading nang meririp kacang kada bakal lagi kan bang gitu sarik orang anak orang kan hanya imba dipokong di ayon bangun pulang bujur juga lah nang kejadian itu bini kaum ini bergerakan mulai pukul 2 sampai pukul 4 sampai ke rumah bini kaum masih mengaruh. Rupanya cocorong tuh tak ke jauh. Itu ngarannya menggaraki orang tuh bini seorang belum bangun tuh itu tak. Paksa menguhup mie. Untung sawat lagi menguhup mie. Gitu tak. Masak mie cepat banget. Nah kemudian pulang yang kelima masuk waktu kecuali azan subuh 2 kali.
di Makkah, di Madinah. Cuma kita di kampung ada adat kita tarhim. Pukul 4 tuh bertarhim. Ya arhamar rahimin irhamna, ya arhamar rahimin irhamna tuh namanya bertarhim, namanya gegantian ajan 2 kali. Dinta ajan 2 kali karena ada adat. Jadi dulu ada di masjid kami bubuhan jamaah tablik nang iktikaf di masjid tah. Jamaah tablik ngarannya. Ajan 2 kali. Ajan pukul 4. Orang rahatan makan sahur. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ayo imsak. Apa ada anu maluak seberataan? Apa sih din belum minum? Jadi ujar nang kai nih laki binihan, cucu kawinan sudah, anak kawinan sudah. Kayak apa nih? Aku sangkal nih ya. Ujar ini minum aja ada papa, punya mati ya Pak Ulun. Sayang juga nih ini lawan kai. Biar Tuhan tetap bersesayangan sih din. Nah, dinto minum sih din, macangan. Oh gitu. Isok harinya datang ke rumah ulun, Guru Anor umpat betakun. Malam tadi kami bersahur, sekalinya ajan. Jadi kai itu kan disewat minum, ulun suruh minum betal lah. Jadi ujar ulun menyauti nang samalam pian nih, jangan pian minum, makan gini ada betal. Itu ajan tuh ajan pertama. Rupanya jemaah tablik ini iktikaf di masjid kampung kita kada behaber ajan 2 kali. Maras kurang aturnya dinto dulu. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh diumumakan insya Allah subuh nih kami ajan 2 kali. Ini kada behaber sangkaan orang imsak. Nah bujur juga itu telah. Itu zaman Nabi Bilal ajan, munya Abdullah Umi Maktum tadi ajan, berarti itu ajan subuh tak. Nah dinta doa sesudah ajan dan ikamat. Allahumma rabb haji da'wati tamah wa sholatil qaimah ati sayyidina Muhammadinil wasilah wal fadilah wa syarafa wa darajatul aliyah wa ar-rafi'ah wa ba'asu maqama mahmudan laji wa atta innaka la tukhliful mi'at. Artinya wahai Tuhanku yang mempunyai seruan yang sempurna dan sembahyang didirikan, berilah penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena karunia dan kelebihan dan pangkat yang tinggi, dan berilah kedudukan yang terpuji yang telah engkau janjikan. Sesungguhnya engkau orang yang tiada menyalahi janji. Nah kemudian perbedaan antara laki-laki dengan perempuan di dalam sembahyang. Nah ini penting nih. Jadi sembahyang tuh ada perbedaan cowok dengan cewek. Selagi akan datang. Nggih, niat kemudian istiqomah belajar, nggih, niat sampai ke mati insyaallah mengaji. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa bala maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan mati husnul khatimah. Amin.